Mulai. Masuk garis. Padahal beta seng kenal terus. Orang langsung dapat. Oh, ini ternyata. Mata su tau masih antum. Eh, mata su tau. Iya. Aduh, sorry. Senar baru ka apa seng lari? Masuk. Masuk, masuk. Iya, masuk. Kalo seng coba to, biar pukul-pukul sadiki supaya dia, kan kalo itu kan dia karas to, kalo harus kan pukul tarus supaya dia elastis lagi. Tadi coba. Bagus, lumayan.